Kenalkan, ini produk baru kami ya Pak ya, mesin grinding dengan teknologi VFD nih. Nah, dia bisa diatur kecepatannya nanti dari situ, bisa diatur kecepatannya, menghemat daya juga dia. Ya Pak, mulai Pak. Kecepatan bisa diatur ya, disesuaikan ya. Saat ini kita pakai kecepatan maksimum. Lihat hasilnya kan lebih cepat ya, dengan putaran cepat ya. Nanti juga bisa pakai putaran rendah. Udah Pak, cukup Pak. Cukup. Itu hasilnya ini Pak. Nah, dia juga ada lampu sorotnya, tadi lupa ya. Nanti kalau kerja lembur bisa, pencahayaannya tetap masih bisa. Seperti ini hasilnya dia. Sekian dari kami dari Manukan Teknik. Terima kasih.